Kisa yagar Tipra Motha hagra kha bai kubai lamsogo, lamsogo, lamsogo. Hagra kha bai kubai lamsogo, lamsogo, lamsogo. Chini choba cholinai, cholinai, cholinai. Hagra kha bai kubai lamsogo, lamsogo, lamsogo. Hagra kha bai kubai lamsogo, lamsogo, lamsogo. Chini choba cholinai, cholinai, cholinai. Chini choba cholinai, cholinai, cholinai. Bubagra long live, long live, long live. Bubagra long live, long live, long live. Chini choba cholinai, cholinai, cholinai. Chini choba cholinai, cholinai, cholinai. Lamsogo, lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Lamsogo, lamsogo. 16 Mandai Pulinpur area mo chini hatai kotor area o, o jaga joining panda, panda o chini yang chini YTF ni district president, yang chini MDC, YTF ni president Suraj bo phai sopaijak. Chwng belai kheno khatung khajak khe borokno chini chwng lamsokha. Chwng sai mankha 43 family ni 155 voter o jaga borok chini chwng bai join khai paikha. Borok nijini bukhuk bai sakha chwng oro kunu fake ya je BJP hai khe 30 family no 300 family hinwi sanai jak ya hinwi borok sai khna rikha chini, o jaga o chini takhuk borok amswk hai khe chini Donno Manikya Bahadur Molsom bo tangwi dukhu nangjagwi Tipra Motha o bubagra ni logi phaikha, bo kaham khe srai srai khe sai khna rikha je Tripura ni khoroksa Chief Minister wngwi Riyang rokno Bangladeshi hinjakmani bagwi bo belai khe dukhu nangjakha. Tei BJP rok kok bai simi borokno 25,000 rang rikha hinwi bo sawi khna rikha. 25,000 rang rima bai chwngno pai man glak. Aboni bagwino bo tini chwng bai chini Tipra Motha o bubagra ni bagwi, dopha ni bagwi samung khlaimani bagwi bo phai soklaijak. Chwng bono kha bai khuk bai tei bo bai baksa bo phainai joto rangchakni lukurokno chwng borokno lamsogo. Phainai salo teibo chini bubagrani yaphao phainai, bubagrani bai baksa himna bagwi phainai chwng sai mano. Tripura o chwng chini bubagra sara tei kebo Tiprasarokno mwthang maya abo chwng sai mansukha. Phiyaba chwng sai mano Tripura hasteo tabuk chini Tiprasarok kwbangma jara kwrwi borokrok, borokno rang luk phunuk phunugwi rang rinai, wak rinai, tok rinai, pun rinai, loan rinai hinwi chini Tiprasarokno je thokaina nai tongmani, ani Tiprasarokno ang koinani muchungo je bongni o thokaini chalo norok ta khlaidi. Hoito khoroksa khoroknwi manwi no mano, abo rajniti khaiya phano mannai, rajniti khaibo mannai. Sorkari subida abo Bharatni Songbidanni bisingo tongo, abo rinani baidhyo. Kintu amo bai chini borokrokno, chini lukurokno thokaiwi kuno dino Tiprasani je manthai soktaino ta phalthung amo chwng joto lukurokno koinani muchungo. Hambai. Tini ang 43 poribar, 155 voter. Chwng tini bubagrani naharmung hamjagwi chwng tini chini Khamthing DC wngwi chini Jiten chini president bai salaiwi chwng tini joining program o phaikha ta. Bo party ni phai nwng? Ang 11 Mandai booth president tongmani ta. BJP ni. BJP ni. Tei BJP tongmani chwngno je BJP tongphuru ni simi 25,000 khlai booth president bai tai bini dol, ani dol ta, ani president, eko secretary, chwngno 25,000 bai bai ta. Mane 25,000 rang rwo. Hingkhai chwng to 25,000 mani chwng baglai paikha. Hingkhai chwng dukhu nango, 25,000 bai simi chwng manwi chwng BJP o tongya. Karon oro chwng thwi bo borok chuba phaiya. Kunu bisingwi bo chwngno nai phaiya. Bujikha BJP rok. Borok uskango je oro ano chini Abhijit booth president phone khaimani. Doino Bahadur tongo nwng, noni aro program tongmani siya de ang su. Siya ang thangya. Oro mungsa kwrwi borok khoroksa phano se oro joining rwnai kwrwi abo se 30 poribar, 40 poribar joining rwo hinwi saphai. Buini parani phai phai se joining phunugo borok. Hingkhai ani bwkha dukhu khai kotor khai ang noni kok sana rwngya phano. Oro kisa manchudi ta norok. Bwkha belai dukhi wngmani khai bwskango chini Riyang dopharokno Bangladesh ni phai hinwi mukhyamantri samani. Abo belai dukhu wngkha. Abo bai thangnai 21 tarigo chini Molsom anthar buthar wngkorogo chwng invite khai manliya, kirikha. BJP mane no chwng kis kiri sio. Kuno BJP MDC phano wngthung, kuno neta phano wngthung, kis kiri o, karon borok to Bangladesh ni borok phainai, chwngno jotono chwng Tiprasani chwng Bubagrani tongmani borok chwngno dolo twlangna muchungjago borok. Abono kiriwi se ang tini ani parani borokno salaiwi Bubagrani loge chwng tongnai. Obo chwng rang nangya, chwng thwiya sakno tongnai, vote bo orono chwng rinai, choba bo orono khlainai hinwi ang tini ani 43 poribar khaiwi ang tini joining program o ongshogrohon khai phaio. Bwskango ang bo norok haino choba o thangnai, choba khlai lainai hinwi kha kuai phurwi, kha phurwi hamjagwi tini BJP o, BJP ni yakarwi Motha o phaikha ta. Borok ya. Bujikha, ang jaga o jaga o thangjak. Delhi ani phone phaio, miyan simi khai ang Champaknagar party in charge no ang call kha. Noni dol wngliya ang. Jinis no yakar kha, ang koimung belai president no yaphari rikha. Ano tai kusta khai di, no hai bak bak khai dilo ang tongya ni sakha. Abo khai thik thik dada, thik ase, thik ase ni tai phone khai liya. Thik ase.